a metros del cadáver de Rachel Calvado, Reggie. Todo, pero no quiero cambiar. También mataste a Kathy Myers y Alison Nobel. Ya sé que con quien tenéis que hablar es con Max Paulson. Lo tenéis delante de las narices. ¿Sabéis cuántas horas metí en el caso de Alison Nobel? Se trata de coger al asesino, Reggie. Luego aparece muerta Kathy Myers. Yo había dejado que ese tío se me escapara. No iba a dejar que volviera. Eso no depende de ti, Reggie. Así no, para. Rachel Calvado era una heroinómana. Tenía una ficha de 1 kilómetro de largo. He hecho un favor. He hecho que su vida valiera algo al usarla para salvar la vida de otros que sí tienen futuro.